Lu jadi orang, jangan pelit lah. Nonton doang, subscribe lah. Jangan lupa like, comment, share-nya ye. Kapan ini ya gue dapet wadon? Yang dapet bencong, dapet lagi jelek. Ini mah gue mending bunuh diri dah. Sebelum gue bunuh diri mending gue mandiin pohon dulu. Ya sekian banyaknya orang kagak ada yang nyenengin gue. Nyakitin bener, nyakitin bener. Ini caranya mending gue bunuh diri dah. Kemana lu? Sini emang apa? Lu kan belum mandi, Tong. Bodoh amat. Sialan orang. Itu tadi mau kemana? Mau bunuh diri. Ntar dia mau bunuh diri. Hah? Ayo Kice, samperin. Ayo Kice. Lu naik. Lah iya, ngapa gue naik? Turun. Orang beneran bunuh diri. Kalau mati gimana? Ya, ayo kejar, kejar. Talang, talang. Woi, ngapain lu bunuh diri? Lu bunuh diri. Gue bunuh diri gara-gara kagak dapet pasangan. Tong, tong, tong. Temen lu ngapa bunuh diri, Tong? Tong, temen lu bunuh diri, Tong. Tuh, Be, gara-gara nggak dapet pasangan. Masa iya lu gara-gara kagak dapet pasangan aja bunuh diri lu? Ya, Be, gue lagi patah hati dan belum umur hidup. Ya, Be, ya, Be. Ah, turun, turun. Duduk, duduk, kita duduk, kita duduk, kita duduk. Duduk, duduk, pada duduk, pada duduk. Jadi sekarang gini, patah hati doang lu gara-gara cewek. Ya Allah lu masih kecil aja udah patah hati lu. Kan mau bunuh diri lagi lu. Lu kalau begitu lu nih, gua warisin nih sempak ajaib gua. Lu, bagaimana? Ini sempak khasiatnya apaan deh? Tong, kalau mau tahu aja lu kalau pakai sempak ini, Tong. Cewek yang mau dapetin pasti bakal dapet, Tong. Apa benar tuh, Be? Buset, lu ngomong ngombak banget lu. Selalu aja salah lu ngomongnya. Nih, kalau gitu gua warisin nih sempak lu, sempak gua maksud gua. Halo. Bobot lagi ini, Cang. Biar kata begini sempak itu khasiatnya mantep banget. Kalau cewek pergi dah. Pergi soalnya Ci. Udah gua pamit dulu ya, Beh. Ya sono, jadi salah gunain itu sempak. Begitu mending balik dah. Balik, balik, balik. Bubar, bubar, bubar. Buset, mana tuh ya jalannya? Sayang. Bener nih kata babe nih, ingin gue dapet cewek. Ini sayang, kamu mau nggak jadi pacar aku? Mau dong sayang. Buset, bencong yang kemarin. Sayang, tunggu aku, kamu mau kemana lagi? Sayang, tunggu sayang. Mantap.